Nangi thamoida irik chona leiriba nangi ahenbani khanjariba lamlanbi aduga nushinabaduna mayeng taraklaba matamda pangdabi asonbani khalliba aigi ifamdagi aigi minungshidi nang khaknirakanu aigi punsigi khwaidagi asonba mafamdi nangni khangna nangna aibu sanabiba aibu sijinabiba aibu mama leitana khanba nathaibiyo matam chuppada nathaiduna thambiyo senglaba aigi thamoigi asengba nushibasidi singnabasu ngamjade saubasu haite ngamjadaba asonba itau kayasida nangna aibu pangdaba magum uribadudi lankani thamoisidi nangumna nushiba ani shudi nukshimbanbagi nonjabani haijabani senglaba thamoigi nushibadi mamal piduna leiba yadabani simadi kaubanuko ahenba kaya thirasu